Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo ye phai ou, bam sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom mai phlai tong thou. Tini bo khe Jisu ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo se Jona ni kautma se. Duari Jona thangmul ni kautma no tui se tini chung Isor ni kautma chung salaima chung khe na. Nai di, tini kautma bari nangthouhmo se, nang no ang kabo, yaphang chiyom chudo thor ye, phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye, khnanai panda Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Nai di, Jona ni boi le mphuh wo soi yag sing khe 793 nching yo 758 BC bsing yo se ongnai hing ye Bible scholar le sa ou. Akhe Jona ni saoh wo Israel ni raja chá tongnaima le sbo hing sing khe, Jeroboam knoima raja. Bung se raja chá ye, arphuh somoi yo ha toi ou. Akhe bo Jona le sbo ni bsala hing sing khe, duari Amital ni bsala se. Akhe Jona song le buktui para wo tong hing sing khe, Gad Hepher wo tongnai rao se brao le. Gad Hepher wo tongnai rao se. Akhe Jona hingmo le Hebrew kau bai se, bo Jona hingmo ni mean le tma hing sing khe, tauthu hing se, dove. Tauthu hingmo ni thema se. Akhe Jona ni boi le steh ha se, 4 chapter, akhe 48 verse chouh se. Bo se bo steh ha boi phi pho no, bari nangthouhmo thema rao chung sikhouh mai ou. Are mi Jona ni story ni thangmo no tui ye chung sanaima chung khe na. Nai di, Kchusoyang Isor ni kauthai Jona ni thing souhphai ha. Duari Jona ni thing yo bodei khe souhphai ha. Bahcha di, abo Ninobi doli ktor wo thanng ye, abo doli yo brao ni chayama no chrih ye sagra di. Tma hing khe, brao brouh hamya ong ye tangmo le aini thing yo se kláiphai ha. Bodei khe Kchusoyang Isor bai khe ye Jona no thoh ha. Ninobi doli yo thanng ye brao ni hamyama, brao ni bkha phirao ni kautma sakhouhgra di, are hing ye. Bo se Jona le tma khe phi sing khe, Ninobi doli yo thanngma no ongphi ya ma se, abo ni ulta wo se bung Joppa wo thanngkhlai ye, Tarsis doli yo thanng ni hing ye, bung dinga ka ye, bung ajakho bai se lam ri na ha. Akhe ro chung sima, bo Ninobi doli, to modern mmung le tma hing sing khe Mosul are se hing ou, abo khe Iraq wo se tong ou. Akhe aro thanngma zaga wo Jona thanng ya ye bung ulta pherao ye bung thanngmo Tarsis, abo doli le taoh wo modern ni mmung le tma hing sing khe, Spain no se. Spain no bung khaih tham se. Iraq wo thanngma zaga wo thanngphi ya se, bung Spain no se re tha. Tarsis doli yo se bung thanng ni hing ye dinga ka ye tha. Are sing khe chini thing question souhphai ou ro. Tma mi Jona le abo Ninobi doli sor wo thanng ye Isor ni kautma no sakhouhma bung mamo panda thanngphi ya mi. Tma bo ni panda Tarsis doli bung rephi thanng. Ma Jona ba kri yag mde aro Ninobi doli yo thanngma. Are khe bung lachi yag mde. Are khe Isor ni kau no bung lansleh mde. Bori khe chini thing question tong. Bo bini answer le yakgo chung sa ma chung khe na. Tma bo panda wo Jona Ninobi doli yo thanng ya mani Tarsis doli yo rephi thanng. Abo ni answer yakgo chung mai nai. Are sing khe Kchusoyang Isor, Jona bu Tarsis thanngma ni hing ye bung dinga ka ye bung thanng ha. Aro khe Kchusoyang Isor tma khe la hing sing khe abo sumudru wo toi duar bu sari ye, toi chokro khe ye, nouhba ktor si ri ye, dinga ni sahka wo hamyama souhphai ri ha. Are sing khe tmang thala aro chung nuh ou abo dinga joto suh tongnai rao le betha kri yagpai ha. Are sing khe brao jang jang khathoimo mtai rao no brao uaingsouhma sainglai ha, prayer khelai ha brao. Jate abo toi duar thaoh bi man panda wo. Jona le tma khe phi tong la sing khe teka khata bsing yo thanng se bo le muhtri lilai khe se bo le thu ye tong. Bodei khe thu tong phuh wo abo jahaj ni captain phai ye Jona no sapai ou, Jona, bahcha ra di, chung no thoipai nai ha le. Are mi, nung pho nung khathoimo nini Isor ni thing yo nung uaingsouhma saing ra di. Are ye Jona no captain bai khe phai sapai ou. Bodei khe se brao betha krilaipai ha. Akhe brao ni mal mata tongmo rao pho se sumudro khuisingpai mi sa, jate abo dinga hleing thanng na di. Bo se Jona le muhtri lilai khe se thu tong. Captain bai khe phai saphai phuh wo, abo Jona le mungha answer rima kroi. Isor ni thing yo bung saisama kroi, mami Isor ni kau yo pheh se bung le khaihphai mi se. Bung maha answer ri mai ya. Are sing khe arphuh wo aro dinga tongnai rao joto par ka nailai ha. Bo chini thing hamyama bipod dosa ktor souhphaiphimo ba sbo ni sahka wo phi hala hing ye brao par ka nailai khe, Jona ni thing yo khroh souhphai ha. Jona ni thing khroh souhphai khe Jona no swunng ou, Nung le sbo phi, buktui para ni, buktui Isor no klái khlumnaiha? Jona arphuh sa ou, Ang le Hebrai brouh se. Bo sumundru nougkha rao no joto snamnai Isor Kchusoyang Isor no sa le khathoi ou, are bini snimungma no sakhouh ye khnari ou. Are sing khe abo aro dinga tongnai rao joto krilaipai ha. Khe Jona no saphi ha, Chung nini baoh ye tma khe phi nai hala? Par ka nailaimo ni thing se dosa souhphaiphi tong ba? Arphuh Jona sakhlai ou, Bo hamyama joto dosa souhphaimo le aini baoh panda se. Ang no ro sumundru wo khuisoing hoih di, abo khe bo hamyama dosa le thaoh ye thanng nai. Are ye Jona abo dinga tongnai joto no sakhnari ha. Arphuh abo dinga tongnai rao Jona no khuikhlai ye mthoima ni panda wo brao krilai ou. Brao saohthaihlai ha jate abo dinga no hakhong jora de chauhoih ye baih ri tinang mai no. Arphuh baih ri tinang maima lama kroi. Toi duar se te toruh toruh te, nouhba ktor siruh siruh khe toi duar bumi dinga se kphitoi kphitoi se ongsi ou. Are sing khe aro tongnaima brouh rao, dinga wo tongnai rao joto youh ya ye Jona no sumundru khuisoing mai ha. Sumundru khuisoing khe Kchusoyang Isor le taisi yaphang chi zai khe tong ou, aktor maha no Jona no nouh khuinai ni panda wo khe. Abo dei kheno jokhon Jona no sumundru khuisoing hoih khe, abo dinga joto suh toi duar bu ye phitoi phitoi khe ong tongnaima, kluhtoi kluhtoi khe ong tongnaima thaoh ye thanng. Jokhon Jona bo khuisoing ha, abo toi duar nouhba bumo bo thaoh ye thanng. Are sing khe ro chung uaingsouhma, Jona no le á bai se mnouh ye khui ha. Á bai mnouh ye khui yo se aro se saltham hortham aro á ni houhsing yo se bung ma tong ou. Abo á ni houhsing yo se Jona Kchusoyang Isor ni thing yo bung uaingsouhma saingsa ou, bung bkha pherao ou, bkha kose ou aro. Chung abo Jona ni bsong soni manchi yo parmai khe por khe chung mai ou. Bung uaingsouhma saingsa ou arphuh. Bung arphuh se bung Kchusoyang Isor ni kau aing no bo chung la ye, Isor ni samung tangma ni panda bung chini bkha pherao phi ou. Are ong khe, Kchusoyang Isor á no thokhlai hoih ha. Jona no hakhong msukhlai khuima ni panda khe ye, Kchusoyang Isor abo á no thokhlai hoih khe, Jona no saltham hortham bsing yo khe, bung no khlai ye hakhong wo khui ha. Are sing khe uchih Kchusoyang Isor ni kauthai Jona thing souhphai phi ha, Thanng di nung, Ninobi doli yo thanng ye, khupor kaham sara di. Brao bkha pherao phaimai na dei. Abo dei khe Jona, bung sleh di sleh di pho no bung aro thanng ha. Ninobi doli le betha ktorma sei, being wamo se saltham lama hing ou. Abo dei khe se, Jona salha lama hing si ye, bung bodei khe khupor kaham sakhouh ha aro. Tre sal 20 se tongsi ou, abo ni khe Ninobi no le buphai khui yag nai ha. Tre sal 20 se tongsi ou, 40 days se tongsi ou, 40 din se tongsi ou. Asuh khe bo Ninobi doli no le buphai ye khui yag nai ha. Bodei khe bung aro Ninobi ni brouh joto rao no khupor kaham sakhouh nari ha. Nrao bo doli no le buphai khui yag nai ha, nrao bkha slái sa di, nrao hamyama tangmo ni bkha pherao di. Are hing ye bung khupor kaham aro sakhouh ha. Abo dei khe sakhouh khe aro Ninobi doli ni brouh joto, abo joto rao no khathoi phrung ha. Kchusoyang Isor no brao khathoi ha. Akhe brao ni pap hamyama joto no panda brao koselai ha. Bodei khe brao koselai mi, mai toi chá ya ye se fasting tongnai ni panda se aro ni raja pha kau aing se ha. Bo Ninobi doli yo joto tongnaima rao le mai chá ya ye, toi nung ya ye, akhe ri sala kaing ye se thahphla achouhkhouh se chung Isor ni thing yo khoma sainglai na. Are ye kau aing rimo dei kheno joto aro Ninobi ni tongnaima brouh joto rao le brao le Kchusoyang Isor ni thing yo brao koselai ha. Pap brao panda wo brao khoma sainglai ha. Bodei khe mai toi chá ya ye, akhe muima rao torko pho se ri sala kaingkhaoh ye mai toi chá ya ye se, bodei khe brao Kchusoyang Isor ni thing yo bom khlailai ha. Bodei khe brao bom khlaimo no Kchusoyang Isor joto brao ni hamyama dosa no, brao ni thing yo 40 din yakgu khe hamyama dosa souhphai nai se. Abo Ninobi doli no le buphai khuima se Kchusoyang Isor ni choungma ong tongmo se. Brao kha pherao phaima panda wo, brao kosema panda wo Kchusoyang Isor brao ni hamyama dosa no souhphai ri ya ye toing ha. Are khe tmang phi ha lang sing khe, Jona le abo joto rao no nuh ye, bung le bkha tongthao ya ong ye se, gingsa yag ye se, Kchusoyang Isor no bodei khe bung sasa ha. Ang nung no saingsa ja ou, O Kchusoyang, ang aini ha wo tong phuh nching yo se bo no ang ma sa ya de? Are ong mi se ang Tarsis doli yo dai di khaih thanng ni khe ou. Tma hing khe, nung no le bkha kaham ha, hiaoma nang ha, gingsa doya ha, maya kchaihma gbang ha, akhe hamya tang ya ye kha pherao naiha Isor hing ye ang si ou. Are ong mi, O Kchusoyang ha, taoh le aini rangma no lasi di hing ye nung no ang ma saing ja ou. Tma ong mi, aini baoh ye le thoi ye thanngmo se thang ye tongmo ni slái hamkuh ou. Bodei khe ye Jona Kchusoyang Isor ni thing yo saingsa ha. Uaingsouhma saingsa ha. Tma ong mi sing khe ro chung uaingsouhma, bung abo Ninobi doli ni brouh rao kha pherao ye phaimo no nuh ye, akhe brao ni thing hamyama dosa souhphai yamo no nuh ye bung bkha tongthao ya ong ye gingsa ye. Nai di, ro no chung si ha na, tai pho no question answer no chung si khou. Tma ongmo ni panda wo Jona le Tarsis doli yo khaih thanngphi? Jona le si ou. Abo Ninobi ni brouh rao sahka wo hamyama dosa souhphaima, souhphai ya ong ye thanngnai se. Ang se khupor kaham thanng sakhouh ye brao se bkha pherao ha sing khe, brao ni thing hamyama dosa souhphaima souhphai ya ong ye thanngnai se. Are hing ye Jona le si mi se. Ro Kchusoyang Isor ni character no bung saoh nari ou. Nung le gingsa doya ha. Nung le bkha hamnaiha se. Nung le hiaoma nang ha. Hamyama no, dosa no ri ya ye kha pherao naiha se nung le. Isor ni character no sa ou. Are ong mi nung le bo doli no buphai ye khui ya ong nai se. Are se bung si mi. Aro panda se bung Ninobi doli yo thanng ni hing ye, thanng ya ma khe Tarsis doli yo thanng. Tma mi sing khe, Jona le mchom se, abo Ninobi doli le sao ye khui thou, buphai ye khui thou, destroy ong ye thanng thou. Are bo le mchom se. Tma mi sing khe, bo Ninobi doli le Assuria doli ni capital zaga se. Raja doli zaga se aro le. Yar mi se bo Assuria rao khebu Israel ni sutur ktorther se. Yar no panda se bo Jona le abo doli no buphai khui ni mchu ou. Israel rao ni sutur ktor doli ongmo no panda wo Assuria rao le. Akhe Israel rao bai khe ye sutur ong ye baluh thaohnaiha pho bo Assuria rao no. Yar no panda se Jona bini choungmo le tma hing sing khe buphai ye khuima se. Ninobi doli no bung le drao laruh ni mchu ya. Mthang laruh ni mchu ya. Kchusoyang Isor ni bichar hamyama dosa souhphai thou hing ye bung le nai chum se, bung le aro khupor kaham saima bai khe khaih ye thanng ou. Yar khe Kchusoyang Isor abo doli no maya ongmo ni bthaima ro chung srai khe nuh nai. Kchusoyang Isor le gingsa doya ha se, maya nang Isor se. Gingsa doya ha, khalaonaiha Isor, jromsima nangha Isor, kha pheraonaiha Isor se. Are hing ye Jona le srai khe si ou. Are khe Jona tma khe lang sing khe, abo doli ni salka khaoh bai khe bung thanng ha. Aro se bung pasa khongha tang ye, bo doli no Kchusoyang Isor tma khe hoih nu hing ye bung nai ye tong ha. Khe arphuh no Kchusoyang Isor keha muidu duha kai ha. Kai ye abo muidu se tor sa ye, lau sa ye, mphang khe ong ye, Jona ni bukhrouh no sakhlom khe naiha ong ye thanng ha. Are ong khe Jona abo no nuh ye bari khakchang ha. Mami tungpraimo ma kroi ong ye sakhlom kchangma khe abo mphang se Jona ni sahka wo ong thanngmo no panda wo abo mphang no bung nuh ye, mphang no bung mai ye, bung bari khakchang ha. Bo se tre sal dei khe tma phi ha la, Kchusoyang Isor yung no hoih ye, abo mphang no chákhloh ri ye mthoi pai hoih ha. Are ong khe Jona tma phi ha la, abo mphang ni baoh panda bung bkha tongthao ya ongphi ye, uchih gingsa ye thanng ha. Gingsa ye Isor ni thing bung uaingsouhma saingphi ha, ang le thoi thanngmo samsi ou, ang le mthoi se hoih di. Are hing ye Jona Kchusoyang Isor ni thing yo bung saingsa phi ha. Arphuh no Kchusoyang Isor Jona no sa ou, bodei khe, nung dugu ma khe yama, nung ma tor yama, horha ni bsing bahcha ye horha ni bsing yo thoi ye thanngnaima mphang bdu bsa ni khe ye se nung le khasa tong mlei. Are ong khe, angba abo doli ktorma Ninobi no abo 1140 kanaima brouh, yakgra yaksi pho si yama brouh bai gbangma yakrimo muima rao tongnaima doli no khasa yag nai ong ya de? Ro question mark se. Jona no Kchusoyang Isor sa ha bo dei khe, nung le bo mphang bdu, tini yo achai ye, hoha achai yo, chih hoha mse thoi thanngnaima, bo ni khe nung le khasa ye, asuh bkha dugu nang ye tong ou. Ang le abo Ninobi ni doli aini bsa rao se bo pho. Brao brouh gbangma tongpai ou, ro chung pore khe mai ha, 1140 kanaima brouh rao. Brao ni baoh panda ang khasa ya de ong no. Brao kmuh ye thanngma, brao nosto ong ye thanngma, brao ni baoh panda ang khasa ya de ong no. Aro muima rao pho no tongphi ou. Brao no mthoipai ye hoihma, brao nosto khe ye hoihma, angba khasa ya de ong no. Are question mark tong. Yar mi bo Jona ni story no chung nai mi sing khe, bo Jona ni boi no chung nai mi sing khe, Isor ni maya no se chung nuhkhouh tong ou. Isor le keha no pho kmari ni mchu ya. Joto no tuikhouh ni mchunaiha khe ro chung nuh ou. Bini maya, bini hiaoma se. Abo Ninobi ni doli no sao khe mano, 40 din se tongsi ou, aro bsing yo brao bkha kose ye brao bkha pherao ya se khe, Kchusoyang Isor youh ya ye, brao hamyama pap dosa tangmo ni bthaima di yo, Kchusoyang Isor brao no sao de khuinaiha, nosto khe khui mano ha, buphai khui mano souhphai tong ha. Bo se brao bkha pherao mi, Ninobi ni doli ni brouh rao brao bkha pherao mi. Kchusoyang Isor brao no the hamyama dosa tuibi ya. Brao no joto tuikhouhmo lama wo tuibi ou. Kchusoyang Isor le joto no tuikhouh ni mchunaiha se. Keha no pho kmari ni mchu ya, abo no chung tre Bible pore pho chung mai ou, phai di Bible kautang keha pore na. Dophinima Pitor bsung sungthamo ni tang sku. Keha keha le baluh ou hing ye chung pho, Chubagra le bini kau rimo le baluh ya. Tma hing khe, bung le nrao ni khe khalaonaiha sei, keha pho kma ya ye youhmaimo dei. Himba joto se kha pherao paimai yag nai hing ye chung mi. Ro pore khe srai khe mi Kchusoyang Isor ni bkha ni kau se bo pho. Pitor sakhouh ye tong ou. Bo bini context chung pore khe mai ou. Jisu Khristo le phainai, dophinima phainai, phainai, mkoto wo phai ya kho le. Are hing ye gbangma brouh rao saphrung ou. Abo no tui ye Pitor le sa ou. Kchusoyang Isor taoh ni ro phai ya kho ong tongmo ni reason le tma phi? Bung le khalau tong se, jora ri tong se, time ri tong khom se. Jate joto brouh bkha pherao phaimai na dei. Are hing ye somoi jora ri tong khom se. Abo no to chung salai bo. To le chung no uaingsouh ni jora tong no. Grace ni jora tong se, uaingsouh tong se. Jisu second coming phai ya khou. Mami, chung no jora ri tong khom se. Time ri tong khom se. Jate joto bkha pherao phaimai na dei. Ro pore khe chung srai khe mai le khe na. Bung le nrao ni khe khalaonaiha sei, are hing ou. Chini panda khalau tong se. Keha pho kma ya ye youhmaimo dei. Bung khalau tong se, jora ri tong se. Chung keha pho kma ya ye youhmai na dei. Jate joto bkha pherao phaimai na dei. Abo tuikhouhmo ni bsing yo joto brouh kláisingmai na dei. Are se Kchusoyang Isor le khalau tong se, are ye Pitor ma sakhouh ou. Are no Kchusoyang Isor ni bkha le bodei no, jora ri tong no. Abo no brouh mnusu joto no jora ri tong ou taoh pho. Thoi ya ksungha le chung jora kaham mai tong se. Chung no bkha pherao phai di, are se bung le chung no khorang kchang bai khe reing tong ou. Chung brouh mnusu rao se Ninobi ni doli ni brouh dei khe chung bkha kose ye, chini pap tongmo no bkha kose ye chung pherao ni nang ou. Yar mi bo Jona ni boi no chung nai mi sing khe Isor ni maya no chung nuhkhouh srai khe. Isor le khalaonaiha se, bkha kaham ha, are ye Jona le srai khe si ou. Gingsa doya ha. Hamyama ni uchih kha pherao naiha, are ou. Maya kchaihma bang ha, are ye se Jona le srai khe si ou. Bo se Jona khe abo khamre bini thing tong ou, gingsamo tong ou, abo doli ni bo panda bini khamre, gingsamo, saohthraimo tong ou. Abo doli no buphai khui ni se bung le mchu ou. Bo se Isor le abo dei ya. Yar mi ro thema ro chung sima le kmai sing khe, Isor ni maya tong ou, joto no tuikhouh ni mchunaiha se. Joto no bini bera joli bsing yo kláisiri ni mchu ou. Jora ri ou, khalau tong ou, naising ou. Jora ri ou, abo jora tong saoh wo se nung bai ang chung bkha kose chung phai ni nang ou. Akhe knoima ro chung sima le kmai sing khe, brouh rao le Kchusoyang Isor dei khe ongmai ya. Ro chung Jona no chung nuh ha le ne. Chini sasaoh ni sutur baoh panda wo chung brao ni kaham baoh panda chung saingmai ya. Brao kaham ongmo no chung naimai ya, chung khamre ong ou, chung gingsa ou. Chung brouh mnusu joto se Jona dei se chung pho. Aini sutur baoh panda wo ang brao ni hammo no ang nai ye tongmai ya, ang khamre ong nai se. Jona pho khamre ong se. Jona song ni sutur thaoh no bo Ninobin doli le. Assuria ha ni capital se aro. Abo sutur baoh panda wo kaham ongmo no bung naimai ya, hamya no se dosa tuibi ni mchu ou. Bible chung no phrungmo chung bangma mai ou, chini sutur baoh panda uaingsouhma sehma. Sutur baoh panda chung no kosla khenai baoh panda kaham baoh panda chung sasatma. Bible chung no buai buai phrung ou. Bo khe Isor ni mkha se, Isor mkha le bodei se. Bo se brouh mnusu rao khe khamre ong ou no. Chung joto se abo, ang pho se. Jona dei se ang pho khamre ong ou, aini sutur baoh panda wo ang kaham choungmai ya. Bung no hamya khe khaoh ye, bung no mthoi khaoh ye se, destroy khe khaoh ni se mchu ou. Brouh ni mkha na khe bo khe khamre, gingsamo, naislehmo, bo se brouh ni mkha wo kplung, bo se Isor le maya gbang Isor mi. Abo joto no pho no tuikhouhmo lama wo tuibi ni mchu ou. Bo se chung brouh mnusu rao khebu khamre se. Bo bini example tre keha chung naimai ou, brouh rao le khamre ongmo ni kautma. Abo le tma hing se khe, bsala kmanai ni kaurkeh yo Jisu Khristo sa ou na. Bsala kmanai ni kaurkeh yo chung bsala kma ye pherao phaimo se chung bisi salai ou. Bo se aro ni uklau wo chung tre keha sehma tong ou. Abo bsala kmanaiha, abo kma ye thanng nai ni mta tong le ne, mpha bai pal tongnaiha. Jokhon ni bsala kma ye phai ye, abo mpha le khakchang ye, tongthao cháthao khe ye, bera saoh kaham tai ye chálai ye, khakchanglai tong phuh wo, mta phai ye nuhphai ye tmang thanng, bung gingsa ye thanng ne, khamre ong ye thanng. Mpha no sa ou, ang le asuh nung bai pal tong ye, tre tlaha para bai khe poima pho, tai ye chálai ye tongthaolai tong di hing ye nung le ri ya le. Bo se nung bo bsala, bo joto suh chini dhon sompoti tongmo rao no baohpai tinang ye, nosto khe ye, khepai hoih ha. Bung phaimo se nung le asuh khakchang ye tongphi mi le. Are ye bsala abo houhgra thaoh gingsa ye thanng ne. Bo no brouh ni mkha se bo khe. Gingsa thanng, chini sutur hammo ma no chung naimai ya. Bodei khe se gingsa thanng. Khamre ma souhphai ou. Naislehmo ma souhphai thanng. Bo khe brouh ni mkha. Bo se Isor le tong nung de abo bsala pherao phaimo pho khakchang ye kham tom ye baoh se lasao ou. Isor le bo khe se. Chung pap joto rao no ham yag ou. Kchusoyang Isor le papi no no ham yag ou, akhe pap no se sni yag ou. Are ou. Chung papi rao no ham yag ou. Jate abo pap ni chung baihkhouh phai ma. Are se Kchusoyang Isor chung no reing ye tong ou, chung no joto ham yag ou. Maya ong jora ri ou, somoi ri ou, bkha pheraoma jora ri ou. Jate bini tuikhouhmo bera joli bsing yo chung kláising mai na dei. Bodei khe se Kchusoyang Isor chung no joto no maya ong. Khe mangthouh phi ya ro chung tre keha siphi ma. Brouh le Isor ni yak ni khaih ye thanngmai ya. Ro chung srai khe pore khe mai ha ne. Jona ni thangmul wo chung nai khe nuh ha. Jona khaih thanng ni nai ou, Tarsis doli yo ulta pherao khaih mi se. Jang thanngma wo jang re tham se bung le. Ninobin doli yo thanngma se, abo ni opposite side, Spain no re tham se Tarsis wo. Arpho khaih ye youh ya. Sumudru khuisoing ye thoi thanngma bung le chung ha Jona le. Arpho thoi ya. Kchusoyang Isor ni choungmo ma wo bung chung no tangri ni mchuma ni samung wo chung khaih ye youh ya. Bible chung no tre phrungphai ou, bodei khe chung Bible kautang pore chung hai gana. Jeremia song 23 ni tang 24. Keha suh brouh ang nuh yamo dei khe ye de si yag yama zaga wo chom tongmai? Angba nougkha bai purthima manang wo gbol tong ya de? Ro Kchusoyang Isor sa ou. Ang nuh yamo dei khe keha suh chom ye de tongmai? Ang le bo purthima manang wo, sumudru manang wo, jeba wo pho ang le gbol se tong ou, ang snammo manoi rao se bo joto le. Jona sumudru dei khe ye bung deinga ka ye baih thanng ni ha. Abo sumudru Kchusoyang Isor snammo se. Are mi se kau la ye tui duar busa ye ma thanng khaih thanngmai ya. Tini sumudru khuisi ye thoi ni pho nai ha, arpho Kchusoyang Isor snammo a rao se bo no mnuhsao ye draosao tong ou. Thoi ri ya. Are mi chung le Kchusoyang Isor ni mkoih ni chung le khaih ye thanngmai ya. Chung le tma khe nai, Kchusoyang Isor chung le yaphaih nai se. Probu ni choungmo se aini thangmul wo ong thou, le yaphaih nai se. Chung khaih ha sing pho, chung khaih ye thanngmai ya. Ro chung srai khe nuh ou, Jona khaih ye thanngmai ya. Thoimo bai pho, skaoh ni naiha pho thoima se jora kroi khaoh. Yar mi se chung le Jona dei khe khaih thanng ya mani khe, chung le Kchusoyang Isor no yaphaih ri, Probhu, aini thangmul no nung kma tang ni choung tong, ang no yaphaih ri ou, are hing chung no yaphaih ri nai se. Khe mangthouh phi ya chung tre keha siatma, Jisu Khristo le sa ou ne, Jona saltham hortham ani houhsing ma tongmo dei khe, ang pho saltham hortham le thoinai mchemi ye bahchaphi nai se. Abo ni kautma Pharisai rao no bung sa ou. Phai di abo kautang pore chung halai gana. Khupor Kaham Mathai sungchinoima ni tang 20. Tma hing khe, Jona saltham hortham timi ani houhsing yo tongmo dei, Mnusu ni Bsala pho saltham hortham le purthimbi ni houhsing yo ma tongnai se. Ro srai pore khe chung ha. Purthimbi ni houhsing yo ma tong, thoi ye ma tong ra nai se. Are Jona je rokom ongmo dei, ang pho ma ong nai se, are. Nai di, bo bini background, context chung pore khe mai ou. Pharisai rao le betha mari se rtuh ou. Nung se Isor ni brouh ong khe, Jisu no sa mi se, chung no mari phnuh ga di, are. Bo se ro chung uaingsouhma, abo Pharisai rao le mari nuhpai droih se abo. Boba bai kanaha, brao hampai thanngmo se. Brao khe mtai hamya bai khe ye, rom yag ye, boba ong ye tongma, akhe tre keha kana ong ye tongma. Brao no Jisu Khristo bo mtai hamya ruhkhlai ye, brao boba mo hampai thanngnai rao, mkoih kanamo nuhnai rao. Abo no brao mari nuhpai droih se brao. Arphuh abo Pharisai rao le kma saphi, bo le Belzebul mtai ni deing yo se Jisu le hamri tong se. Are se Jisu no saoh kate ou, yachaohlai ya. Are se tre mari phnuh ga di hing ye saing ou. Yar mi se Jisu khe sa, tre le mari nang no phnuh tong nang si ya. Mari phnuh pho nang le khathoi ya. Bo se bung saphi ou, nrao tre keha mari le nuh ra nai. Abo mari le tma hing si khe, Jona je rokom ongmo dei bung saltham hortham ani houhsing yo ma tongmo dei, ang pho purthimbi ni houhsing yo ang pho thoiphi ye, uchih kthang khe bahchamo, nrao abo mari le nrao nuh nai se. Are ong ye Pharisai rao no Jisu Khristo sa nari ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, Jisu bo se abo dei kheno saltham hortham yag khe bung bahcha ou. Bo se ro chung siatma, saltham hortham hing ya sing khe, saha ni to chung si ou ne 24 hour. Bodei khe dalo ha sing khe 72 hour kanai se. Abo ni pore se Jisu Khristo bahchama. Bo se abo dei khe ya. Jihudi rao brao tukemo le sala phunchi se sala khe tuke ou. Akhe chung si ou Jisu Khristo no Kalbari kros wo ri ye mthoihmo khe Sukubar wo se. Chung Bible pore khe mai ou. Sukubar ni 3ta wo. Akhe abo saha chung rom nai se. Abo pai khe bung no hakhor wo phoh ha. Akhe Sonibar saha, abo khe sanoima ka ha. Akhe Roibar khe bung bahcha ha, abo khe salthamma ong ha. Bodei khe se chung tuke lama se. Bo no pho chung sema. Bodei khe se Jisu Khristo salthamma sal wo khe bung bahcha ha, kthoi no mchem ye. Jona pho abo a houhsing ni bung baihkhouh ne, salthamma sal wo. Abo dei khe Jisu Khristo pho salthamma sal wo khe bung bahcha ha, kthoi no mchem ye bahcha ha. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, abo Ninobi ni doli rao brouh rao dei khe se, abo Pharisai rao pho khathoi nai se. Ninobi ni doli yo le 40 din brao thing yo somoi rimo tong ou. 40 din yakgu le brao thing hamyama dosa souhphai nai ha. Pharisai rao no pho bodei khe jora ri ou. Jisu Khristo thoipai ye 40 bosor yakgu wo se Jerusalem no buphai ye khui ou. 70 AD wo khe Roman Empire Titus bai khe buphai ye khui ou. Abo dei khe se ro chung uaingsouhma le kma, Jerusalem no pho jora ri ha, Pharisai rao no pho jora ri ha, 40 bosor le. Jisu Khristo thoipai 40 bosor. Jisu ni khupor kaham no brao yachaoh ye la ya. Ninobi ni doli ni brouh le yachaoh la ha, abo se brao thing hamyama dosa souhphai ya ha. Che 40 din ni bsing yo brao le kha pharao ye brao le kose le ha. Bo se jang Pharisai rao le, brao no pho 40 bosor jora rimo se. Jisu Khristo ni khupor kaham, bini sichu rao khupor kaham berai sakhouh phuh wo, Jihudi rao le, ba Pharisai rao le khathoi ya. Yar no panda se brao thing hamyama dosa souhphai ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, Kchusoyang Isor le jora ri ou, somoi ri ou, time ri ou. Abo time wo se chung khrouh khe kha pherma jora se. Yar mi tini no nrao khna tongnai joto no pho ang bo no kabo mchu ou. Nrao se taoh jora pho Jisu Khristo no mai ye khong tong mi sing khe, taoh wo sose jora, taoh wo sose somoi. Bung le khalau ye tong ou, Kchusoyang Isor le no jora ri tong ou. Nini rangma pai ya kho ni skang ching yo se, nung Kchusoyang Isor no tuikhouhnai bagra hing ye yachaoh la nai se. Jora pai thanng phuh le nung tele jora mai nai ya. Nung thoi thanng sing khe tele jora mai nai ya. Chung thoi ye khoksung ha wo se. Akhe chung chini rangba rao no siyari bai pantoi rao bai khe sulai ou. Tini hor mse pho chung thoi thanngmai ou. Khlai mse pho chung thoi thanngmai ou. Abo ong ni skang se chung Jisu Khristo no personal wo tuikhouhnai bagra hing ye chung yachaoh la jora le taoh wo so se ong ha. Ami no no ang kaba ou, phai di chung Jisu Khristo no yachaoh la na. Tuikhouhnai bagra, bo le joto no tuikhouh ni mchu ou, joto no jora ri ou. Ninobi doli ni brouh rao pho no kha pherao ye, brao thing hamyama dosa souhphai ha, brao no tuikhouhmo brao mai ha. Pharisai rao, Jihudi rao le Jisu Khristo no khathoi yachaoh la ya. Amo se brao thing yo hamyama souhphai ha, 40 bosor ni yakgu khe. Yar mi phai di, taoh wo chung khathoilai na. Jisu Khristo no chung yachaoh la na. Bung le maya nang se, khalau naiha se, jromsima nang se. Joto no tuikhouh ni mchunaiha Jisu Khristo se. Chung no tuikhouh ni se bung Kalbari kros wo thoi ye ro purthimbi yo bung phai ou. Yar mi abo ni khlomo, Jisu Khristo ni thui kthar bai khe tuikhouhpaimo ni bsing yo nung bai ang pho kláisi ni nang ou, bo se nangthouhmo mthaima le. Ami no mchinai asa khe ou, tini Jona ni story deing yo chung sanhalai ha, chamo bai gothemo deing yo chung no mchimai nai bai khe samo phrangmai nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni thou. Khakchang ha. Nrao se bo Bru Bible Snungmung channel no khakchang ye phola wo asirbad mai ye support khe ni choung khe, bo QR code no scan khe ye support khe mai nai. Are ya khebu 9862247019 abo ni deing pho khe mai nai. Khakchang ha.